Let's start. Okay. Kamera. Ipos pati sa kun. Makwanta ha, malargata. Okay. Clutch primera. Cambia primera. Hinahinay buya sang clutch. Balik ka sa malubila kamot no. Hinahinay lang gani. Ay, nay. Tingnan patyan ka haw. Ay mo patay ka i-off mo to. Yanan ko na. Neutral at tapak clutch. Dalong. Neutral na okay, balik. Okay. Touch na. Tapak clutch. Start. Wala ko na kang balance. Tapak clutch. Check neutral. Okay na. Neutral na. View gabing neutral. Okay. Start. Okay. Primera. Inay ng buya clutch. Tapak clutch. Paano nga naglarga ka? Nagtapak ka kagas? Why? Okay. Buya clutch sinay. Okay. Patay naman to.